Gedê amê wa roşê la. 5 deqîqe qedîn. Evet, yayınımız başladı bira. Bekir Coşkun, Zazaların tek şairi. İyi akşamlar diliyorum. Yeni yıl tüm insanların yeni yılı kutlu olsun. Yeni yıl 2025 tüm dünya insanlarına barış ve huzur getirmesini diliyorum. Tüm Zazana vana, sera şima nowe bimbarik bu. Zazay wa pêro bêrî yew ca, ziwanê xwu rî, kulturê xwu rî, urf û edetê xwu rî, istarê xwu rî, wa herra xwu rî wayirê bikî. Bi ziwanê xwu xwu wa misade nabikî. Ewta ma yew estanik vanî. Estanik gilane öz ve öz, topraxê Zazayan ez vana, Mezopotamî ra ez vana. Vanî zemanê verê de di hebî dostî bî. Di hebî dostî bî. Dosto yew zaf aqilî bi, dosto yew zî saf bi. Enî dostî rocê dosto dosto yew saf û dosto bînê zaf aqilî û cîr o. Ey şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman, eno dosto cîr o, îşê jê pîs şono. Wexto ke îşê jê rind nêşi, vano ecêba ez se ka? Vano willa yew zeman yew dostên bi. Vano ez şêrê hetê jê, vano saf bi, vano îllehî mi nêşikneno. Ey rayirî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şono kê dostê xwu. Selamu aleykum, aleykum selam roşeno. Dost vano, dostê mi ti xeyr amey, vano xeyr o. Ey ma Zazay zî verêna wexto ke yew misafirê ma bêro, ma heta nonê jê nêdî, ma xizmetê jê nêkî, ma nihay misafirê xwu nêpersenî, îhtiyacê jê. Ey nonê jê dano, çî jê dano, vano dostê mi vaj, vano ecêba ti vanî se? Vano dostê mi wellahî, vano çi destê mi di bi, vano mi vinî ke. Vano ez mehtacê nonî ya. Ey vano ti vanî se? Vano ez vana kî yew çî bid mi, ez newe ra bera dikanê xwu aka. Belkî Allah gorê mi raşt bero ez pey şêra. Vano temam, vano dostê mi çi wazenî? Vano ay çîyok mi ra vêşêro, vano ez pêro dana to bigî ber. Dano bide, beno niha dano. Newe ra xwu rê dikan akeno, ay zeman tay istoran gêno, devan gêno, ma vanî bazirganê. Bazirganêya xwu beno. Ey şo zeman, şo zeman, tu duşmîş beno, rojna gila yeno kê ay dostê jê û safî yeno kê jê. Selamu aleykum, aleykum selam, vano dostê to xeyr o? Vano wellahî, vano xeyr o. Vano ez semedê yew çî hame, yew îhtiyacê mi kewta to. Xeyr o vano. Ey vano ti benî ca ez vaca, ti nêbenî ca ez nêvana. Vano înşallah, vano ki mi rey biqedî, vano ez bena ca. Vano bo dostê mi, ez ca û dûrî ameya, to mi rî başê kerda, to mal da mi, mi be dukana ke, ez verêna verî zengîn bîya. Vano nanis ene, gerek ene îhtiyacîya mi zî veynî. Vano tamam. Vano ti a keyneke ra hes kenî, vano ti gere fek a keyneke ra veradî. Vano aya keynek ez gedetî ra tira hes kena, wayşta mi bî, o vano eka ti tira hes kenî, vano ti gere fek tira veradî. Ey dişmîş beno, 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 vano madem ki ti wêra heta hamey ewta, ez ena keynek ra zaf hes kena, ez ono andik û an ser reydi gêrena, vano ez fek tira veradana. Ey vano tamam. Rayirî ser nano şono kê xwu, şo zeman, bê zeman, serrî, aşmî vêrenî. Ey ay dosto saf, gurê jê ters şono, malê jê xwu vinî keno, feqîr beno, zaf feqîr beno. Ey dişmîş beno, saf û feqet şerefê jê esto. Rî jê nêgeno şêro dostê xwu ra vajo, dostê mi çî bi mi. Dişmîş beno, rojê rayirî ser nano şono kê dostê xwu, vano dostê mi xeyr o? Vano willa ez feqîr bîya, çekê mi çin o. Vano ez wazena kî ti ewta manê îşê xwu di yew îş bidî mi, ez zî xwu rê êrqatê bika. Ey dişmîş beno, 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 vano dostê mi, vano ha, vano ay îşo ke ez bida to, ay îşê mi çin o. Eka îşê to çin o ney, and hewl to rî ke, vano çin o, hetê mi qet çin o. Ey vano çin o, tamam vano, ez nimajî şona. Nimajî beno saf dost ay feqîr rayîrî ser o ha ewta ha wêra yeno deran, royan, koyan, berekano vêreno. Yeno yew dere dîk yew mêrdimo yextiyar kewt vernîya jê. Selamu aleykum, aleykum selam, vano dostê mi ti kura şonî? Vano wila şona ke ez filan dewra. Ey vano ez zî yena, vano hadê ma pêrey şêrî. Vano ma şêrî, ma senî wa şêrî? Vano ez nêweş a, ez yextiyar a, mi rî daru lazim, îlac yanî. Daru lazim û vano ez zaf nêweş a, nişa bêra. O perê mi zî quruş perê mi çin o, metelik. Ey vano bide ay kaxidê xo, vano şiya to rê îlac bigîya. Kaxidê yextiyarî gêno ha ewta ha wêra şono gêreno, ma vanî sûk, şaristan, şono wêra de tay îlac derî gêno an dano bide. Yextiyar ra vano de ti şo ti kura şonî? Vano wila ne ca esto ne ez şêra, vano ez hetê to bena. Ti hetê mi di benî? E, vano ti şînî hetê mi di bî. Vano ez lacê to, ti zî pî mi, ma pêrê manenî. Ey şo zeman bê zeman, ay feqîr dost şono xeftêno anî pêrê di în wenî, ey rocê yeno keye kî eger mêrdimo yextiyar merdo. Ey ay zeman ma vajî şaristan veyahut sûk pîlê jê ka ma vatê qadî yo. Şono vano, vano yew mêrdimo yextiyar hetê mi di merdo. Ey şonî hewnênî ke eger yew mektub nişto, eger başna xo ser serna. Başna akên tira hewnênî, mêrdimê yextiyarî nişto, gîşta xo daya piro vato ez mirena, mi ra pey çik malê mi esto ger bidênî feqîr. Ey ay dosto feqîr hem bermeno û hem kêfê ci yeno, vano and mal ez kilan bîya zengîn. Ey ay mêrdimê feqîrî hewa nanî şo zeman bê zeman vano wila vano ez gilana yew ban qarşû ay dostê xo nê vano xayînê mi kerda. Ez qarşû jê di virazena û vano wa bizanbûk ez ema ningan ser o ya. Ey şono wêra yew eyn heway ma van verê vatê yew ban virazên tira vatê qers. Heway a ban virazeno û dostê jê tira hewnên, dostê jê zano ê jê ya. Ey şo zeman bê zeman rojê dosto feqîr yeno şono ke hew dîk yew denyêka yextiyar da berê jê ro. Şono berê akeno, cenêk vana willa vana ez veyşan a, andik û and roj mi non nêwerdo û ez veyşan a, vana loqmê non çin o ti bidî mi. Vano dayê bê zere, vano bê. Ey vano mi zî nonê şandî nêwerdo. Pîya nonê xo wenê. Ey vano ti şona şo, vano willa lacê mi ne ca esto ne ez şêra, vano ez hetê to bena. Ey vano ti hetê mi bena, ti maya mi, ez ewladê to, ma ko xo rê pêrê pêrê vîyarnî. Vano tamam. Wêra di şo zeman bê zeman cenêk vana bo lacê mi, vana ti zengîn î, malê to esto, heme çî to esto, vana res serrêkê şonî, vana bizewcî. Ey eno vano dayê, vano ez kamî bigîya, vano fek tira vera. Ey cenêk rik kena, rocê, du rocê, hîrê rocê rik kena. Ey vano dayê şo bigêr, ti kamî gê, to kam dî ez qebulê min, ez ya gêna. Ey cenêk şona yew dîya zaten verê dîya, şona vana lacên bê ma nimacî şêrî bewnî. Eger hesabê to ame bigî. Nimacî rayîrî ser nanî şonî wêra û keynek veynon maşallah. Keynek rind a, zaf temîz a, bi irf û edetan soylu ya. Maya min a rehmetî vatî lacê mi şima kamî gênî bigî wa irf û wa nayê ca bo, kokê ca bibo. Ji vatê cenî bînî jin zî hene, jinkok zî hene. Wexto cenî eslê ca, kokê ca çinê bo, a cenî veng a. Ey enê şonî wazenî, ma vacî veyve ronê, ma eyro vacî dawetlîyan vila kenî, verê şeker berdê daynê, çî berdê daynê, vila kenî vano wila ez en şekerî bena dana dostê xo zî. Wa dostê mi zî bêro, bizanbo ke ez esta, boz ana yew keynek rê zewcîyaya, ez an zengîn a, mi derî başê ke, ê mi rê xirabê ke. Ey ê zî erşaweno, ma vacî eyro, ma vacî dugin salonî, nihayê eslî verê axirê şînê keyan de. Hewnêno xwendî pêro hamey enî, ma vacî dawul zurna filan. Ey danî piro, niha vano kî ay feqîr vano, vano gelê xwendîyan, gel a misafiran, vano ya anzî û estanika mi esta, şima rî vana, vano gilana her kes şîrê şima rî oxir bo. Hewnên dostê zî jî wêra wo. Vano vace. Vano dost gerek dost bo. Vano bo ay filan kes wêra esto, e, vano ay dostê min o. Vano ez, ma tam dostê jê, vano ez ê sadiq bîya, o mi sadiq nêbi. Vano e rocê, vano mi dî hame berêm ver, va dostêm, va çekê mi nêmendo. Mi heme çî vinî kerd û va ti mi rê yardim bikî, belkî jo dikan vireza, belkî çî qezenc bika. Vano mi ay ki çîyo mi ra vêşêr bi, vano mi pêro da jê. Vano be dikan ake, Allah gurê jê raşt e, vano verênî verê zengîn bi. Ey vano şo zeman, bê zeman, van rocê gilana hame da berî ro, gilana ki oy, van va xeyr o, va wela yo îşê mi kewto to. Van va îşê to çi yo? Va îşê mi kewto to. Eger ti benî ca, ez yena, ti nêbenî ca, ez nîna. Van va bê. Vano hame, van va xeyr o, va bo mi ra bo, ti ayo keynek ra zaf hes kenî. Eger ti fek gerek fek a keynek ra veradê. Eg ma dostê yewnan. Va dişmîş bîya, dişmîş bîya. Van va heyra in dostê min o, anca ra hamo dewan ser de hamo, mi ra vano fek a keynek ra vera. Vano mi va babam tamam. Ma dostê yewnan, semê dostê mi fek tira vera da. Vano bo ek zûrîya wa vaj, bo hanî kuwêra. Vano mi fek tira vera da. Ey vano, vano bo hanî kuwêra. Vano enî heme gure ay erdî mi serî ser. Ey wexto ana vana bitunê ay xwendî, ay kamey veyve pêro êra hewnênî. Wexto êra hewnên o wardeno pay gîşta berz keno. Vano vindênê, vano 5 deqî zî mi zî goşdarê. Evet, dostî ma, ama dosto eşkere esto, dosto vinte esto vano. Vano ez derdê xo vana. Vano raşte ya. Vano ma dostê yewnan bî, ma soz da yewnan, ma roco teng, roco herayet ma pê rey bî. Vano ma wariştî, vano mi îşê xo vinî ke, vano ez şiya berê jê ver, vano ay malê jê vêş bi, vano malê xo pêro da mi. Vano mi er dikan ake, vano ez verîna zavê zengîn bîya, vano malê mi zaf bi. Vano zaf bi. Vano ra bînê zî, vano ez dişmîş bîya, aya yew keynek ra o hes keno. Aya keynek sêrbaz bî. A keynek êrî nêbînê. Ê a keynek bigirotê û kewtê tehlîke. Vano semedê ay way, vano mi va ez şêra vaca, o mi nêşiknen wa fek ena keyneke ra verado. Vano ez şiya mi tira va, vano ê nêşikit, vano fek a keyneke ra verada, vano mi keynek nêgirota. Vano mi semedê jî ana ke, vano o şi. Vano ê dîna, vano a yextiyar o şi vernîya jê. Vano a yextiyar, vano pî mi bi. Vano şiya mi pî xo temê ke, van va bo bawo, ino mêrdim şereflî yo. Hamo hetê mi îş wazeno, ez îş bida binê emrê mi di bişuxulîyo, nêbeno. Ê za ma rê hewl kerda. Va mi pî xo erşawit şi vernîya jê, va pî mi êrêt şi keye, va mi zana o yextiyarî feqîr veyno, qurişok esto dano bide. Va ê pî mi rê yardim ke, va xeberan bî pî mi me, va wextê mergê jê de ez wêre bîya. Va a yextiyar pî mi bi malok ser, va mi derî nuşt, va pî mi îmza ke, va ma îbê jê ke. Va ê hîrina, va mi seke, va cenîya yextiyar, va maya mi bî. Va maya xo şawit kê jê. Va ma mi xo deke qilifê yextiyaran. Va ez zana o yextiyar feqîrî veyno nêvindeno. Va ma mi rî aya ke dest amey, va ma mi rî yardim ke. Ey va ma mi seke, va ma mi ê vero gêray. Va ma mi derî yardim kerd, va ma mi riz serna, va bizewcî. Va maya mi, waya mi derî dî, va bo aya vêka ku ra ronişta ez, va wa min a. Va mo girot zewcina. Va ez ana waya. Va dost dost, va suju, va mi qet û bîle îhanetê jê nêkerda. Ey wera wexto ke ana vanî ay xwendî, ay însan pêro çipikan dano piro, van wa tu weş bî, tim weş bî. Gelê Zazayan, bo mi ra bonî, ma dinya de 50 mîlyonî nufusê ma esto. Ma bi ziwanê xwu, irf û edetê xwu nêvanî. Ma cilanê şarî xo ra danî, ma haway irf û edetê şarî rayîr şonî. Eyro dinya de esta 751 milyon nufusê jin çin o, bî dewlet, Birleşmiş Millet ortaxê jin zaf ülke estî, mesela 1 milyon nufusê jin çin o. Semedê ay way, bo mesela serê newê yenî, şar herb keno, bi namê xo ma tu îş nişî bikin. Bi namê xo yo muxtarê ma bîle çin o. Semedê ay way, ma bi irf û edetê xo, ma bi ziwanê xo, ma bi gelenekê xo, ma bi kulturê xo, ma xo bi îfade bikî. Anawa nêbeno. Ez ewta yew çîzî wanena Mehmûd Xoca. Ha, buyurun. Zazalar hiçbir ne Kürttür ne Türktürler. Zazalar Kürtçenin ve Türkçenin lehçesi değildir. Zazalar bir aşiret değildir. Zazalar Kürtlerin kolu ve bacağı değildirler. Zazalar üst çatısı yoktur. Zazalar Kürt ve Türk de değildirler. Zazalar, evet, haklısın, çok doğru. Zazalar kadim halk, yerleşik bir halktır. Ta bunun 4000, 5000 liraya kadar geriye götürebilirim. Evet. Yani bu Anadolu'da kadim halk biziz. Ama biz kültürümüzü, irf û adetlerimizi, tarihimizi bırakmışız. Doğru. Bira, peki Zazalar siyaset yapmadığı sürece kimse bunları muhatap almaz. Zaza halkını yok edecekler, inkar edecekler. Buna karşı ne yapmak lazım? Alo. Alo, evet, dinliyorum bira. Hocam. Bekir bira. Buyurun. Dedim, Zazalar mutlaka siyasetle kendini ifade etmelidirler ama siyaset yapmadıkları için kimse Zazaları şey yapmıyor. Yani var olduğunu kabullenmiyor. Toplumu inkar ediyor. Evet. Sesi alıyor musun? Hocam, hikayenin sonuna geldik. Evet. Söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin, yoksa misafirlikteyim. Kapatacağım. Tamam bira. Ben sana çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben de teşekkür ederim. Zaza TV'de çalışan bütün çalışanlara teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Tüm Zazane vana ay Zaza TV de xeftêno, ay îşçî kure xeftênî, evana baş bê, manê başê bê, şima hemîne serkewtiş wazena. Sağ olun, var olun bira. İyi akşamlar. Görüşürüz. Yeni yılın da kutlu olsun. Sizin de kutlu, tüm Zaza